Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net footage, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kertong simet na nong stoin uba Bobby B. Kharchandi. Lembat ka kenhun ke jong haka arpenyo trikula lengkot arjar pulai kila penya so sha ka Voice of the People Party haka jingelang ka long hapo Bishops Hall Nongstoin. Hakini ke jingelang lai don ringkat lang ru Presiden rangba jong ka VPP ba Aden Mila Basayomwan ubra pen skemi dekat pada kinong kit kam ki pura jong ka seng VPP Nongstoin constituency. Nakaliang jong Vice President ka seng VPP Dr. H. Karachen ulapan benaru bawa Bobby B. Kharchandi unlong kertong jong ka VPP na Nongstoin constituency. Como parti juga como president juga parti yang ini baru kinong kitam lalu kita kasih kinong tray di bapura juga parti. Pemkara juga jadi Desember talang jadi menjur ke jupi yang ini kinong kitam ini top ijam kapan kublai di jauh ini kinong kitam pujinya dari bapura. Iseng ni kan parti akan nomrim kaban isong kata kita ban long ka nomrim pagbiya sunu ban konsulsu ipan kata hangkin paling yung clean politics and zero tolerance to corruption. Jadi mut ba kesensiar kadar di banong ka kuat kata kita nomrim yung ka parti jogi ba banginom ayla ya ka bangsa agasti dengan try mapi gorfat di badan akan iga or try sin kelarai dan kersan pada dan rekat kami akan ke Voice of the People Party kata akan iga nongkrong jungi try pilihan ya kata tapi demi nanti nanti sebar try pilihan kita kubur bagani ke parti pertama akan nongkrong juga akan di kejian kesensial kadar kapul lagi niat kata berarti deh memilih nongkrong di kolom PPP kerteng the first list nanti akan organize December sama dia jika jadi tinggal aku akan buat ke second list kebar kebalai ke list kebar kita ada pernah resmi kalau di komite pai 40 harap apply kiri ilaran sini i kertong ibadah le sora itaru ni tabu ni permanaan re harap apply kiri yo application yung Pak Bobby Kharchandi harap sauteri ke state election committee po kasi ngalam juga ko presiden nilaray ban penberai ke kerteng yung Pak Bobby Kharchandi untuk candidate yung idakan ka live war Nongstoin constituency Pak Bobby itong candidate jungi pangikut ke parti ikirmen ba dapetin ya kersan yung ipa-ipa ng Nongstoin pat mapi barok keberon ni video ay kajing job na kanito constituency. Jadi nanti kecuali kalau long syak leti kebaik lah. Dari dalam mui orang bau bangkren yang boleh dengan time kecuali uang hak akut lah beriau ustaz. Tapi semua ni ibarat riang kuno. Apa yang ada apa aja tak tang nyopun dubut kami kecingran macam mana dengan kecing penyai kecuali play. Mereka berada di job hati aja dapat kesih kalau malah bencana. Lay ketawa hak akut lah beriau ustaz. Permangamal pipi snow kejikran kejong inventan yang ba shibol kike ngam dot kam ngam batai shepi shibol de ngam shone menjur pi kam sunda kejikran kejong i so ba rawanya ni pa ban poino aja ka ban le no ban pen khut no ngam je pi pai ba pi kwa nang kwa je kejikwa kejong pi pai ba ma ka pai pi wei si paro ki bawan ka si hane ham pi le chin ngai pindan di bayang pasang kejong pi haka bring nyotra kasih jogi paro pateri kubur pinda bahakte haka yen dorba thau kan nomor ki amale badan kam man ra man pas ka ka ai ke ka bagi ko ka parti PPP ni kwa bile pioso kata lai spa no puai kan nomor ki dan kam meta ke khat thang wot ki ka tong bani khun ki PPP ki dan banong ka parti PPP ko dak mai to ki ja pe chok tu kan em kumulong ni ne arpulai hadiah arpulai kalau kapol kepala dir bagi nomor aku ini isu nganga kerpa di pipai pa pilihan Indonesia sesem pilihan kipai masa kejong pi akan diberi kontrak jungi apakat
ketong juga BPP bak penyeng pesgo bisa yaki kan kentir makai kebangi yang am sakachat pendrio kombaden rajaiban kata kesesat hadar kabakut perpengilai buat ki kita gibaro magai scam geba kanum la tani kadang kau ke cikgu sama kabare kabung kuat mana tu hip ta lomba uhati udhiyo habagi kuat beria sesak siang jom kajike uhati layar udhiyo lagi orang macam hati layar kajike bahawa layar kajike kakinyo kalau pois siang layar lah lepas layar kajike bijak udhiyo orang hati haskor lepas pasio mengapa mapi berpio kajike jadi mapi pat juga beri kasih nyotra pati pati interki yang akan berjuni sasisi mentah suami Vivekananda ini udah besar dan itu coba ubu saya yang boleh dah dia nawai ngas penkalaka dengan apa penkalaka kita kasih kau wow God does not give us what we want but He gives us what we need kebetulan ubelum ai ibu ikwa wahai mitan kam ilakwa pada kun ya collection afulai na party sing pintai gift srio kata dia jingkwa jongi upat ba pada ulah ai ni PPP maka PPP ka jela jongi kari jongi ka don kami ka PPP mentak khema ini coba voice of the people party kali bakam dan shoot na wei pakala kamdan shoot na wei pakala kelenti laraga dei ni pangen klipat yang digeri kejengi laraga dei ni bagi pensingan pa ya ka jadriu kejengi kalau bersemusi ya kejengan genti juga jelas kejengi pa ya ka jadriu kejengi ngilasa syukur hakita ki nogalam sain perthei hagini ki snem ki bobuan namar ka kadau ngetip ya ka jinong jiman ko bagaro ya ka jadriu ka jelas lada dipuri ya ki report lagaron ki bang nami ki ko khobor report ling ba ka niti ayo ka report ko pa ki ko khobor ka lagi ki India tuli Soleran bantit bagai jelah Meghalaya kadang hak bentang ke Masyarakat itu lagi jelah kali India kumnung yang lawan priang bagari ko brelo terbuka ni kan kelalong penpan ke jelah ke berdutam hakikat syadai lamini jom kali India lagi fine syata puli ke jangli Gili kita kiba ketin prek worst performer. Lagi kiba esni utam hak puri kadang. Lagi pai sya ke kot kya. Gili kejela kaba syadin tam kaba angkit ya kejikit kaba kya kejikit pai hak pa ya shiba. Lagi pai sya shongsuk shongshan. Lagi pai sya kejingkiu hak yang jong kam jokai pathai. Modul berpikat ni boleh berpui beri kejini. Kadang lek bahag ke Mizoram, ya ke Meghalaya, ke Horizon, lalu kita jauh kai pergi. Daga ipat ni le, pan kelepa. La katu kan dia benar. Kalau don hip kajing pun, jadi pun pak kibriu nanti kata katakan. Ke bahag ko ke non-stone constituency. Kiba keli, kali kuno ke PPP kan punya kandidat am na po non-stone. Kalau kita imatkan nama ni kuah mansyusai, mademata ya kita dikertong kiban ni pilih na kilometer constituency. Kita sekarang jauh kisah khatam kilon kami kiramba. Hari ini katu ani kita yang berpau, kita yang bersengau. Dan agaknya kejungi hi ni berkuatan bangin sil kabu. Ya kanu kepenun kenram kepada halu keseng. Ni dah kuatan ni kata. Dalam maka bagaimana niru kita kuatan bantip, ya kini kecinta kebaca kecinta lenti kejumpi, mereka kuatan kawai bantip, bakung ke parti kita ni knowledge kita scan, apa ni seng ya kini ke parti. Lenda u trimet u smutu ya knowledge kejini, lenda u trimet u smutu baru brand ni berkomperkat kejini ke parti, ini nama apa tiket yang itu.